Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita mulihi guna ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Jadi, sope denga enda ibereken kami sebagai kesimpulen man banta i bas kita ngorati Kata Dibata enda, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas minggu enda pe iatankenNdu denga kami ngikuti perpulungen jabu-jabu. Aminna gia ilakoken kami i bas jabu kami sekalak-sekalak, enda kerina tetap nge enda mindo kami perkuah ate Bapa si nerangi pusuh kami, gelah banci bas kami ngorati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda, terlebih i bas berngi enda ilakoken kami. PinpinNdu kami selalu Kesah Si Badia gelah erpengangkan kami ngangkai, nuriken ras makeken kebenaren Kata Dibata. I bas Kristus enda pengarapen kami man baNdu. Amin. Jadi, sekali nari senina ras turang, amin pe ndai enggo sioge kerna kata enda. Sekali nari akap kami ogeken kami si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Erpalasken 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, bagenda Kata Dibata. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man bandu erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si ngkawali kam. Kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Cibarendam sebagai bahan renungenta arah Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sekali nari ikataken kami, Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami bas Tuhan, i ja pe kita ringan. Ras pe tetap pengarapen kami man bandu kam kerina. Keberadanta genduari enda, tetaplah harapen kami lit i bas megegeh, sehat, mejuah-juah kita. Si sakit lampas sehat, ipasu-pasu Tuhan kerina kegeluhen pendahin bahkan kebutuhen kegeluhenta, seh ku anak kemputa pe kerina tetap iarak-arak Dibata kita kerina. E maka i bas berngi enda, si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta ndai si enggo ndai iogeken kami, sada hal si perlu siinget emkapen, engkai maka Paulus kembali nulisken surat enda, ntah pe nulisken surat man perpulungen Tesalonika. Tentu sinen lebe sebab musababna. Ya. Sada hal lebe siinget, jemaat si kin enda perpulungen Tesalonika e mekap jemaat si mbaru denga kal ipanteki Paulus. Tapi erkite-kiteken sada ras lain hal sebabna Paulus harus meninggalkan Tesalonika. Erkite-kiteken ipekiak-kiak lalap ia. Lawes ia ku Barea, e maka terus ka ku Aten, e maka mulai jenari ka lawes ka ku Korinti. Jadi i bas paksa si bagenda me Paulus berpikir, ingetna perpulungen si mbaru pantek e. Uga nge kecibal perpulungen ndai? Uga nge perkembangen kinitekenna, sementara jemaat enda mbaru denga kal megiken Kata Dibata? Tentuna rasa tedeh, rasa kekhawatiren muncul i bas diri Paulus, seh makana enda ula min sempat enda erkiteken jemaat enda mbaru denga kal bertumbuh, mbaru denga kal ipanteki Berita Si Meriah ku je, erkiteken hal-hal si deban kari, ula ka min sempat kiniteken jemaat e kembali. Enda lanai enda berkembang ntah pe bertumbuh. E maka ngidah si bagenda situasi si bagenda rupana, Paulus make temanna, anak rohanina, lako banci mengontrol kembali jemaat Tesalonika, emkapen Timotius. Jadi pesan Paulus man Timotius, kembali nen uga pertumbuhen kiniteken jemaat Tesalonika. Apakah jemaat e lit nge enda ulihna Berita Si Meriah si enggo isuanken man bana, atau kembali kehidupan jemaat itu enda lanai berkembang rikutken situasi kegeluhenna? E maka sinen i jenda, adi sioge i bas ayat 3 seh ku bas ayat 7, Ternyata dari apa yang dikhawatirkan Paulus terhadap jemaat Tesalonika berdasarkan laporan Timotius man bana, enda sada hal si menggembiraken sada pihak. Tapi sada pihak nari ka enda erbahanca kai harus ilakoken lako banci mendongkrak, mendorong jemaat enda lako banci tetap bertumbuh, berakar i bas kiniteken ras erpengarapen man Tuhan. Jadi laporan si ibereken Timotius man Paulus kerna jemaat Tesalonika, kekelengen ni Tuhan, adi ikataken kita sebagai manusia, pasti lit nge nilai plus dan minusna kegeluhenta enggo pe erkiniteken. Jemaat Tesalonika pe bage, nilai berita positifna si ibegiken Paulus i bas Timotius nari emkapen bahwa jemaat si lit i bas Tesalonika enda kepeken amin pe mbaru denga kal ia bengket ku bas Berita Si Meriah e, mbaru denga kal ia bertumbuh secara iman megiken pengajaren Paulus, ternyata enggo banci ia jadi usihen. Bisa jemaat Tesalonika itu menjadi teladan. Ya. Teladan enda banci enda iidah uga dampakna kegeluhenna man jemaat i Makedonia, bage pe jemaat i Akaya. Ya. Luar biasa sekali enda si idah. Jemaat si mbaru denga bengket ku bas Berita Si Meriah sudah bisa jadi contoh, teladan man kalak si deban. Berarti i jenda sada hal si erbanca malem kal ate Paulus, berarti la sia-sia berita si ipeseh man jemaat Tesalonika. Tapi di samping daripada berita si kin erbahanca meriah ukur Paulus, tentu lit kang enda sada dampar si erbahanca berita si kin enda erbahanca kembali enda uga perasaan Paulus, kembali enda was-was ia megi berita sada dampar si terjadi i Tesalonika emkapen lit je kelemahan-kelemahan si muncul, si erbahanca jadi sada tantangan kepada jemaat Tesalonika. Si pertama lebe, ketika Paulus ngatakensa bahwa adi reh pagi kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e, la banci lang kita kerina enda ibabana, salu kinitekenta man bana ras pe kerina kegeluhenta enggo terjamin i bas kerehenna e. E maka si perlu silakoken nina Paulus, emkapen pekena kiniteken ras pengarapen. Sikap hidup, caranta nggeluh, spiritualitasta man Tuhan perlu sipesikap. E mbarenda isuanken man bana. E maka berkembang, seh maka kenca tadingken jemaat Tesalonika enda, jemaat akibatna man bana kai? E, adi gua pe reh nge Tuhan Yesus si pedua kaliken e, lo pala kita erdahin. Timai sajalah. Bagenda-bagenda saja kita, yang penting kita tek. Lanai lit istilah ora et labore bas kegeluhen jemaat e, pasrah. Reh nge Tuhan Yesus nandangi reh me nina. Di samping e, selain daripada berita si enggo enda teridah i bas jemaat Tesalonika, emkapen lit ka enda kebiaren perpulungen si lit i bas Tesalonika enda si ngataken bahwa, "Ih, adi reh nge Tuhan Yesus kalenda si pedua kaliken e guna banci enda ngenen ndilo kita ras pe reh ku bas kegeluhenta, uga ka kecibal kerna keluarganta si enggo leben mate asangken kita." Berarti ia la kap berhak ngaloken berita keselamaten si ibereken Yesus Kristus e, bagi si kataken Paulus ras pe pengajaren si genduari si begi kita. Enda si berkembang i bas jemaat Tesalonika i bas paksa enda, seolah-olah pengajaren perkembangan berita si ibegikenna enda erbahanca terjadi hal-hal si la payo ka kembali dalam kehidupan jemaat. Sada sisi ndai enggo meriah ukur, banci ia jadi teladan, sada sisi ka lit ancamen i bas perkembangan kekristenen i jenda. Kebiaren ras pe si peteluken, emkapen la memadaina ntah pe pemahamen hukum masalah demokrasi i tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda. Erbahanca pemahamen kerna fungsi peran Dibata e lanai payo i tengah-tengah jemaat e. Seh makana enda berdampak ku bas sikap amoral i tengah-tengah perpulungen e, si megati erbahanca perjabun pe lanai akapna meherga guna ipertahanken. Enda kam kepeken si man pekenan i jenda. Alu litna hal-hal si negatif si ipeseh Timotius man Paulus kerna keberadaan jemaat Tesalonika enda ndai, seh maka i jenda i bas surat si kin jadi renungenta 1 Tesalonika enda ndai, i bas pasal 5 ayat 19 bas 24, enda me si jadi renungen man banta i bas paksa enda, i bas berngi enda, senina ras turang. Engkai maka i bas akhir surat 1 Tesalonika pasal 5 enda Paulus ngatakenca, "Ola ambati Kesah Si Badia." Berarti alu litna enda kabar-kabar si merebak i tengah-tengah jemaat bagi kataken kami ndai, melala kepeken potensi-potensi jemaat, karunia-karunia rohani si banci ipakeken enda untuk membangun iman jemaat si lit i bas Tesalonika. Tapi masalah si timbul i jenda emkapen karunia-karunia rohani si lit i bas jemaat e ndatken perlawanen si cukup keras, si erbahanca la payo nari terjadi i je. Ia, kai kin karunia-karunia rohani ah? Kai kin ah kerinana, si lanai bo payo ah, si lanai bo pas ah, lanai bo tuhu e kerinana? Seh maka kalak si lit bas ia kemampuan karunia rohani e pe ditekan perkembangenna, la banci ngelakoken kai pe, seh makana iman jemaat pe la bertumbuh i bas paksa enda. E maka nina Paulus si pertama, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Kalau ada orang yang bisa menunjukkan karunia rohani, adi untuk membangun iman jemaat, kenapa tidak diberikan kesempatan? Ula ambati rikutken pemahamen si la payo i bas kam kerna karunia rohani si lit bas perpulungen e. Padahal itu diberikan, iman jemaat e semakin berkembang. Si peduaken, ayat 20 ikatakenna, "Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." Engkai maka enda ikataken Paulus? Tentuna i bas jemaat enda lit enda pemahamen ntah pe sikap si ncidahken bahwa sepele. Sepele nandangi Kata Dibata. Sepele nandangi kalak si mpeseh Kata Dibata. Di dalam jemaat itu lit pemahamen bahwa ia kam si mpeseh Kata Dibata e, bagah nge, la pe iturikenna mulai kin kitik-kitikku nari enggo kueteh Kata Dibata, di ah e lalap. Lo perlu kela, itu adalah sepele. Seolah-olah mengerti isi Pustaka Si Badia, isi Alkitab. Mengerti kita kerina, tapi dalam aplikatifna la lit si lakoken bas kegeluhen. Sepele nandangi perberita Kata Dibata e. Sepele nandangi si nehken Kata Dibata e. Oh ia nge, bage kam kerina. E sepele. Tapi Paulus katakenna jenda, "Ola kam anggap enteng nandangi sura-sura ras pe berita kerna Dibata." Jangan sekali-sekali statement si bage turah bas kita. Turah bas perpulungen Tesalonika ndai. Erbahanca enda me salah sada penghambat kiniteken e la banci berkembang. Menganggap sepele nandangi Kata Dibata, bahkan si nehken Kata Dibata e. La siakap pas. Tapi ingat kai nina Paulus i jenda. Pengajaren-pengajaren si ibegindu, si ipeseh man bandu e kerina, adi akapndu payo, langa tentu payo akap Dibata. E maka nina i jenda si peteluken, ikataken Paulus, e mekapen, "Bahanlah maka kai si ibegindu e, kai si itehndu e, kerina enda perlu iuji lebe." Si cocok akapndu e langa tentu cocok akap Dibata. Si cocok akapndu, pas akapndu e langa cocok rikutken pertumbuhen kinitekenta man Tuhan. E maka nina i jenda, ayat 21, "Kai pe ujilah lebe. Cikeplah si mehuli e guna banci kita menguji segala sesuatu." I bas jaman IT enda, kita sudah banyak sekali melala kam megiken Kata Dibata. Kai pe atendu banci buatndu. Banci atendu channel mo yang mana, pendeta apai atendu, silahkan banci nge datndu ngenenca. Tapi ula cocok siakap e si erbahanca kita menilai orang lain tidak baik. Enda maka payo, ah la payo, ah bagenda ini itu. Jemaat Tesalonika ndai pe enda me nina Paulus si perlu hindari i bas kegeluhen e. Sebab cocok siakap e langa tentu pas akap Dibata. Segala sesuatu ujilah dulu kebenarannya. E maka pengajaren-pengajaren si kin enda lit i tengah-tengah perpulungen Tesalonika si ngataken bahwa pengajaren e si erbahanca sikap ras payo siakap adi pengajaren sunat enda banci ilakoken gelah banci kita masuk surga. E kap si terjadi i jenda. Adi sunat kam, pasti kam masuk surga. Berarti adi la kita sunat, la kita masuk surga. Ula kenca sunat pe kita lalap adi labo kita tek man Dibata. La lit artina nina Paulus. Itu pengajaren si perlu ipekena. Jadi si peempatken i jenda ikatakenna, selanjutna Paulus nekankensa i jenda emkapen pemeteh kerna Kata Dibata, ya. Adi sinen enda maka Kata Dibata si mereken kemalemen ate man banta erbahanca badia kita, erbahanca kam badia i bas kai pe janah la Ia si ngkelini kam, enda tetap teridah Dibata e erbahanca kita badia, Dibata e si ngkelini kita kerina. Ternyata enda perlu kita tetap diawasi. Ya. Maka banci kita enda ikataken hati-hati, metenget, ujilah lebe. Ternyata pertumbuhen kinitekenta senina ras turang perlu kang enda kepeken kita diawasi. Enda banci sibandingken 1 Korintus pasal 15 ayat 13, ya. Kai nina Paulus man jemaat Korintus, "Silahken si jahat, ras pe metengetlah kam nandangi kegeluhen. Kita pe bage kam," nina. Enda pe ikataken Paulus kepada jemaat Tesalonika bage, "Silahkenlah kerina si jahat e, ras pe hati-hati, metengetlah kam." E maka pesan si pelimaken erpalasken ayat renungenta sebagai bahan perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, ayat 23, 24 jenda ini adalah doa Paulus. Doa Paulus kepada jemaat Tesalonika, rikutken kai si terjadi e, si enggo mehuli e tetap ilakoken semakin baik, yang tidak baik itu harapen Paulus emkapen gelah erleka i bas kegeluhen jemaat nari. Dia berdoa bagi jemaat Tesalonika emkapen gelah Dibata si mereken kemalemen ate man perpulungen Tesalonika. Perpulungen e la ragu i bas ncidahken si mehuli e. Perpulungen e rayak-ayak ia lako banci enda ncidahken si payo e, gelah pertumbuhen kedewasaan kiniteken terjadi dalam kehidupan jemaat Tesalonika. Jadi alu litna kata enda senina ras turang, tentu sinen kembali temata i bas berngi enda. Ujilah lebe cikep si mehuli. Adi sinen pesan daripada tema enda menguji, ya. Biasa kal kita, ya, secara umum. Nukur kai pe kita bas doni enda, teliti nge kita me bage. Lo mesti harus kita merat, enda, weh. Nukur uis saja kita senina ras turang, pasti siperiksa nge kerina. Enggo pe kataken perbinaga enda kualitas terbaik, nen merekna, terjamin, megegeh ini itu nina, pasti teliti kita nandangi barang si man tukuren. Apalagi ka e akapndu. Adi sa la kita teliti, menyesal akan menanti kita. Kecewa akan menanti kita adi la kita teliti i bas kai pe. Bage ka pe i bas kita menentuken pasangan kehidupan kita nai kerinana. Pasti kita teliti. Pasti nge kita selektif. Labo asal si idah, "Weh, aku nggit man bana, aku nggit ngempoisa," lo bage marenda. Perpadanenta lako banci memilih pasangan hidup. Sebab adi salah memilih pasangan hidup, akan menderita seumur hidup dungna, secara duniawi. Apalagi i bas kita la teliti i bas menentukan pilihen juru selamatta, berarti selama-lamanya menderita kita. Penderitaan lit bas kita. Apalagi kita la teliti i bas kita makeken memaknai kai si iarapken Tuhan man banta, banci enda selama-lamanya akan membawa penderitaan man banta. E maka i bas berngi enda, temanta ujilah lebe cikep si mehuli. Untuk menguji yang baik itu, untuk menguji kita i bas kiniteken e, kinitekenta pe perlu kang iuji. Ya, terlebih-lebih masa si genduari enda. Iman yang teruji adalah kalau dalam keadaan suka dan duka, kinitekenta tetap nggeluh ku Tuhan. La ngadina kinitekenta paguh erkiteken situasi kehidupan kita aman-aman saja. Kai si totoken bereken Tuhan, sehat-sehat kita pencarinta, lit kerina ulihna banci berdampak nambahi kerina kai ateta banci situkur. Oke. Tapi iman kita berbicara dalam situasi seperti ini bagaimana? Apakah iman kita mampu memberikan sukacita bagi kita dalam situasi seperti ini? Apakah kinitekenta e rikutken kai virus si langa enda la teh digan kapan berlalunya? Bisa iman kita menjawab, "Tenanglah, hai jiwaku," nina bagi khotbah mingguta? Atau uga kiniteken e jadi kota benteng pertahanan si nteguh bas kita? Adi kita memiliki iman yang kuat kepada Tuhan, kai pe si terjadi denga masa si genduari enda, tahan uji denga kita. Hubungenta ras Dibata la retak bahkan la ceda. Hubungenta ras sesama manusia la ceda. Persadanta ras Dibata, persadanta ras seisi jabuta tetap terjaga dalam situasi seperti ini. Em kiniteken si perlu iuji. E maka pengajaren-pengajaren si idah kita genduari, ya, e pe kepeken perlu kang siuji, sebab enda kai ulih teknologi informasi rikutken bahan PJJ-nta enda. Enda menyangkut ku bas penungkunen PJJ-ta i bas diskusi KP kari banci. Enda irangkum kami, ya. Melala nge situhuna enda kemajuan teknologi si nampati kita i bas paksa si genduari enda. Adi la kin kap bagenda kemajuan teknologi, kita tidak bisa melakukan ibadah secara online, PJJ secara online, ras kegiatan si deban erdahin secara online, kerina pelajaran erlajar secara online, kai pe kerina si banci silakoken. Enda membantu kita sekali. Tapi perlu kang enda rikutken pengajaren si idah kita genduari enda, perlu kang enda diuji kebenarannya benar atau tidak. Sada contoh ikataken kami, melala enda berita-berita hoax si ibegi kita genduari. Tanpa kita menguji, tanpa kita berpikir secara logika, tanpa berpikir jauh, dan kita berita langsung share. Padahal belum tentu itu benar. Dalam situasi si bagenda, mesunah kal kita panik senina ras turang. Mesunah kita kacau, mesunah buyar kita. E maka perlu maju pe teknologi informasi, tapi perlu kang kita hati-hati. Ula sempat ncedai, ula sempat maba erbahanca lanai kita nyaman nggeluh. E penting si inget. Adina untuk si mehuli enda banci silakoken erkiteken teknologi informasi, puji Tuhan banci sipake rikutken kondisita si genduari. E makana i bas paksa enda, sada pesan, e maka si idah i bas kitab 1 Yohanes pasal 4 ayat 1 nina, "Ola kam gampang kal tek nandangi roh-roh jaman enda." Kita pe bage kang. Banci saja kita melihat, tapi bukan erbahanca kita khawatir. Banci saja kita membagi kabar-kabar yang mungkin kita sendiri belum mengerti, tapi enggo si-share. Tapi marilah, i bas berngi enda sebagai bahan perpulungen jabu-jabuta man banta kerina, senina ras turang. Ujilah lebe, janah bas kita kerina tetap sicikep si mehuli e, gelah ulah kita salah informasi, salah berita, si erbahanca la kita banci jadi usihen i bas kai pe. Jemaat Tesalonika mbereken usihen amin pe nguda denga jemaat e. E maka guna ndungi perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, marilah kita mengingat kembali GBKP 130 tahun enggo seh Berita Si Meriah man banta. Berarti kita enggo metua situhuna. Jemaat Tesalonika nguda denga pe melala perbeben, tapi banci ia jadi contoh man kalak si deban. Kita pe tentuna i bas kita encikep si mehuli dan menguji segala sesuatu. Ula mis tek, kai si begi kita, si pepayo mis bas ukurta, langa tentu. Iajari Tuhan kita hati-hati, metenget, megermet. Sebab kai, lit modalta si mehuli e lit bas kita. Jadi labo kerina kal e perlu sitampung. Hati-hati kita i bas makeken teknologi informasi enda, gelah banci i bas perdalanen kegeluhen pergerejanta, ibadahta, pendahinta, jabuta pe, kita banci jadi usihen man kalak si deban. Tuhan Dibata si masu-masu katenda, erguna man banta, semakin bijaksana kita makeken kinitekenta i bas tahun era milenial enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami makeken kataNdu sebagai persinget man kami, i bas perpulungen jabu-jabu, i bas minggu enda, i bas berngi enda. Tuhan si masu-masusa gelah banci enda erguna man kami. Semakin diingatkan kami, semakin imampuken kami, lako banci memuji segala sesuatu, sebab kebaiken kiniulin enggo lit i bas kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Bujur.